Ala mi tiya se kena, rehet a? Kotî ra rehet a, to rê qurban berî. Çira? He. O to ra bidiro. Ti xoyij a? Xoyij a, xoyij name dund nano. Çira? Ya şên bikerê. Çira? Çira keso mi nêwneno. Çira? Maya mi jî vana kes nêwneno. Ero bo, listektan ha. To xo nê oxim. He. Mi ser o keso berî nêkeno listektan. Na yo. He. Neyse, taba nêbeno. Nê, nê. Ti xoy ra wa? E, xoy ra wa. Ti kotî ra yê? La bo mi ra, dapîra mi jî xoy ra wa. Mircan, Mircan tu eşnawa? He. Mircan tu eşnê? He, ti ma mi guda. Mircan, he. Ti ma mi guda. Tornê ayo. Allah bê to rê qurban bibî. Vallahi. Bo ku na laş da daro, acî nîbî da digan ke xo nîbî. He. Da do ka bo. O embazê ma o. Çira Ermenistan ra amo, Ermenî yo. E qurban. Allah bê to rê. Kê şima kotî? Keyê mi o do ra. Çi hewa? Ele bê. Bira, na do nêçem na xo çeker ya. Te jî ay het roş. Nê, nê, deqê. Nê, nê, bo şo ay het roş. Ha, şo. Şo ay het. Ey wext çar serrî yo kerê kara. He. To zî kara? He. Abbas, Abbas. Ti vengê xo mek. Ti ay het roş. Bê xalan, bê ay het roş. Fotoğraf nîyo, nîyo. Ez o nêvarin ha. Nê, nê ma. Nê, tamam, tamam, tamam. Ê cay vecenê. Ê cay vecenê, ha. Ê vaxetî. Ê şey vaxet, bibî vaxetî. Ê mevece. Tamam. Vacê kama, tamam kesa. Çuar. Niya. He. Niya kardeş. He. Ondan sonra va ma şiyê Ermenîyo miyo. Wexto eskerî çar serrî bîya. Ebasê de reîç. Slasmî. He. Ê Slasmî. Ew va ma çar serrî kar, va ma şiyê dew rezî miyo, va ma qij panî vera. Va ma pêro war. Veşonî bîyê waro. Ungura o. E, ungura, ungura rizo çargyo. He. Rizo çargyo. Nikan çî de ney bicêrî herom nîyo le birêno. Herom o. Lakin yalaniz ono ma veşonî bîyê. Îno rê tomet nîyo. Kes veyşan beno, sebun keno. Çî ba wexto seferbelik. Seferbelik. Beno. Çi nêbeno, heme girwezî beno. Ew vatêne ez mereni, şima monenê. Vatê oyna beno. Çimê mi nêvînê, şima nêvînê, Allah nêkero. Allah kar kes se keno. Dinya ebrê. Çimê ma nêvînê, goşê ma nêşna. Aho. De, de, çîmek. Nê, nê, tava nêkena xo rê, ono to ra, no pîlê ci qezîyay. Tiyê kenê de resmen vecê. Nê, resm nîyo ya, no pîlê ci qezîyay. Dapîra mi Mircan a, ez zî xoyij o ha. Tabî ya. Mircana, Abdullah, Abdullah, Abdullah. Marawa, Abdullah. Ha? Vallahi. Marawa. Raşt a? Çena dedê pêrdê min a. Ê ma tiya fina vana ki wina bîyo, wina şiyo. Çi wina bîyo, wina şiyo. Sînak di bîya, sînak. E? Ha. Te maya mi sirasina beno ke. La, çena dedê pêrdê min a da. Xanima xalo, xanima ha maya mi. E, xanima. Mehmet Zülfî esto xalê mi. Xalê to Zilfî esto, Maqbula. Îsmet esto. E? Îsmet öğretmen o. Mehlîm o, ha, ha. Öğretmen o ya. Ha, ha, mehlîm o. Peki ti keyna dedê pêrdê tu a? E, keyna dedê pêrdê min a. He. Abdullah be, Abdullah. Mircana Evlay, Mircana Evlay. He. Keyna dedê pêrdê min a. He. Ama ju da... La, da serrî mendê. Ti newayî bena? Ka? Ti? Nê, nê. 85. 85 nîyon mo, 80 da yaxin o ha. 80 nezdî ya. Maya mi jî 86 serrî ya. E, da şîyo ma vergê ma. Nika Mircon nîyamaya to? Ya, dapîra min a Mircan. Dapîra to ya. Ey ma ra we pîyê mi lacê dedê cî yo da erkewte. Vallahi. Mo çiçî? E, yanî bo mi ra. Mircona Evlay. E. Ama belkî malê zî ki rot da pêrdê mi. E, a gozê ra ci ewna vinartî ya? Amê gozê roşanayê. Gozî o nabîtim. Vallahi. Lema xo leyrê cem da. He. Ê cayo, ay cayo. He. Ê papa to yo. Papa to pîyê mi la dedê cî yo. He. Dapîra mi. Şima vanê papi? Dapîra to, dapîra to. Şima vanê papi? Ey Mircon, Mircon zî ma ra werdayê qedayê. Tamam. He. Şar nîya, he. Mircon kokê ci esas Beso Ehmedê Zora vatêne. He. Îşte o laz de o zî marimê ma yo. He. Cemalê Çêrmo. He. Pîya mi, dapîra mi çî ra wa. He. Zik Çêrmo ra wa. He. Pîyê mi Ebîdon o. Nê, nê. Da işte qewm o. Kalîyê mi şîyo çî, çarçîne, Sewreg ra amo. Yew dezê ci bîyo. Nê behserijî kewtê dim, eşqîyay bî ha. Vat sola ci bitirim. Vat heranê ci ra bigim sola ci bitirim. Çifela. Ha. Dezê ci ci ra vato ke, vato Evdila vano pan bikişe. Ey vato dezo ez senî bikişî? Vato ti senî zerre ci kişenî winî bikişe. Nawa pa kişto, ê da kewtê ey zî, ê eşqîyay kewtê ey zî, nîno herê ecele ramitê amê tîya. No, işte kalîyê mi, yanî pîyê dapîrda mi, ha. Amo tîya, 40 roj mendo, tarsa û se bîyo se. He, Hebîb. Xelîlê Hebîb o, Mircan Hebîb o. Ma pêro dew qewm o. He. Vato senî zerrê ci kişenê vat. Vato senî zerrê ci kişenê vat, winî bikişe. Kişto ha. Ama o jî amo tîya 40 roj mendo, bîyo nêweş mardo. Tarsa û se bîyo mardo. Da ema Mirco Tînak di bîya. Ema Mirco. Tabî, tabî. Mi dî. To dî? A, 1980, nê, 1979 mard. 1979 mard. Maşallah. Verê çand serrî keno ya? 40 serr beno? Nê, 35 serrî. La pîrê mi dezê ci bi. Pîyê mi dezê ci yo. Eynî doxme dezê ci yo. Ama dapîra mi durist bî, winî ziwanweş bî. Hene ke? Sînag, Sînag. Hesoy Macîr het bî. Wey oğul, Allah to bağışlamış keno. He, Allah to vardı baş. Heso de Macîr yet bî. He. Yew pîyê zonê dapîr ra to ya da. Tamam. Ma kem ke şime, taway vanê şima? Nê qeday, selomî bere. Aleyküm selam. Xanim bî, Miqpila bî, Ema Mircan bî. Pêro Dilvî bi, Îsmet bi, Îsmet bi, öğretmen bi. Ama xala mi mard şî rehmet, Maqbula şî rehmet. Ê şî da, verê men. Ez da, ez Mehmed. Mehmed, tiyê Mehmed Slasnî. Mehmed kê? Mehmed, Mehmed çi dolmuşî? O dolmuş Ezez. Tamam. Selahattin. Selahattin. Birayê ya. Birayê min ya. Mixa ê dezayê dapîrda min ê, tabî ya. Dezayê ma, a çiya çena dedê ma ya da. Tabî ya. Ya. Evlê Ebîb. Ma xo zewbîna dî her. Ez bol bîyo meymanê Mehmezî. Mehmed rind o. Mehmed rind o ya, Selahattin jî rind o. Selahattin o, kotî? O İstanbul. Aferin yavrum. Embazê min o mixa. Mekere la to do. La ez finê cerge ra pay amo.